Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan bagaimana cara melakukan update RAM pada Acer Aspira A314 strip 22. Kemudian kita buka autonya, ada sekitar 11. Dan pastikan saat memasukkan jangan sampai salah. Sekarang kita buka bodi belakang dengan hati-hati biar bodi tidak menimbulkan cacat. Ingat, untuk Acer Aspira tipe A314-22 ini hanya mempunyai satu slot memori saja. Kita upgrade menjadi 8 GB yang awalnya 4 GB. Pastikan memori terpasang dengan benar ya. Kita tutup bodi kembali. Ingat, pastikan bautnya sesuai dengan tempat-tempat masing-masing. Sekarang kita pastikan apakah memori terpasang dengan benar dan terdetek 8 GB. Oke, sekarang sudah terupdate menjadi 8 GB. Terima kasih.